أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام وكفى بها من نعمة. اللهم صل وسلم وكرم وأنعم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بهداه، أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersyukur kepada Allah, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nikmat-nikmatnya kepada kita. Di antara nikmat-nikmatnya yang Allah berikan kepada kita, yaitu nikmat sihah wal afiyah. Alhamdulillah pula, kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dimudahkan, kita dilangkahkan langkah kaki kita, sama-sama kita duduk di tempat ini yang insya Allah penuh dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di tempat ini yang insya Allah penuh dengan keberkahan. Kenapa? Karena kita di sini sama-sama niat kita apa? Niat kita adalah mencari ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat kita napa di sini? Niat kita adalah mencari pahala. Niat kita mudah-mudahan dengan berkat kita duduk di majlis ilmu, kita duduk di majlis salawat kepada Rasulullah, mudah-mudahan kena kita dapat syafaatnya Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita duduk di sini tidak lain tidak bukan, apa tujuan kita? Beribadah. Beribadah supaya dapat pahala. Tujuan kita duduk di sini selain ibadah napa? Mencari ilmu. Jadi nang ada di sini ni napa? Adalah ibadah lawan ilmu. Kadada selain daripada dua ngitu, kadada. Jadi mun handak mencari duit di sini kadada. Malah keluar duit buhan pian sini. Di sini kadada handak mencari pangkat, kadada, kita kadada bapangkat-pangkatan. Mungkin handak maandak gambar pian sini, insya Allah kadada yang mencucuk akhirnya. Lah, tapi ya kada apa-apa jua, tampulu kosong aja masih nah. Ada guru dia handak maandak gambar sidin situ ya lah. Kadada kita di sini, kadada. Yang kita cari napa? Ridho Allah. Kita supaya dapat pahala di sini duduk seberataan. Kita handak dapat ilmu. Itu yang diperintahkan oleh Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Embah kita disuruh napa? Disuruh bertakwa kepada Allah. Al-Quran menyebutkan napa? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha mastata'tum. Banyak ayat-ayat yang memerintahkan kepada kita untuk apa? Untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa itu apa? Takwa itu memenuhi perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah. Termasuk nang kita gawi ini, kita baca salawat kepada Rasulullah, itu perintah Allah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan para malaikat pakai taukid, pakai inna. Nah, mungkin mun guru-guru tahu, santri-santri tahu mun sudah pakai inna ini berarti bujuran, kada begayaan. Allah dan malaikat itu napa? Salawat kepada Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sidin memerintahkan kepada kita untuk salawat kepada baginda Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita niatakan, pian mulai rumah nena niatakan. Kita datang sini napa? Memenuhi perintah Allah. Karena Allah menyuruh kita napa? Salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita lah, insya Allah lah kita lah jadi orang-orang nang bertakwa, insya Allah. Mudah-mudahan kita jadi orang nang bertakwa, mudah-mudahan kita seberataan dikumpulkan dengan orang-orang bertakwa dan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jadi niatakan mulai rumah pian, niatakan aku datang ke sini, datang ke majelis handak salawat lawan Rasulullah karena menjunjung tinggi perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Umbah tu pulang napa? Pian datang ke sini niatakan pulang napa? Handak menjunjung tinggi perintah Allah dan perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menuntut ilmu. Soalnya kita nuntut ilmu ni lah, siapa nang menyuruh? Allah Ta'ala menyuruh. Nang menyuruh kita nuntut ilmu ni siapa? Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai jar Nabi, "Utlubul ilma walau bissin." Walaupun sampai ke Cina sana, jar Nabi, tuntut ilmu. Kita kada usah ke Cina-Cina. Hah? Masih di daerah Cempaka jua masih. Ya kah? Kada nang sampai ke Cina kita kada. Alhamdulillah. Nah, jadi napa? Kita niatakan lah seberataan apa yang kita gawi di sini, duduk di sini napa? Semata-mata untuk perintah Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Lah, hamba. Urang di luar sana bermaksiat kepada Allah, melanggar perintah Allah, tidak mematuhi perintah Allah. Ini napa? Ringan untuk hadir di majlis-majlis ibadah, majlis-majlis zikir, majlis-majlis salawat, dan menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Dan ibadah lawan ilmu itu kada kawa dipisah. Kita kada kawa beribadah tanpa ilmu. Dan ilmu pun kada bermanfaat amun kada ada ibadahnya. Makanya al-ibadah lah tanpa ilmu itu kada sempurna. Nah, napa jar? Lah, napa? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, la tuqmalu jar. Ada yang madahkan la tuqbalu, ada yang madahkan la tuqmalu. Setiap ibadah nang tanpa ilmu, urang baibadah, baamal tapi kadada ilmunya, maka napa? Amalnya tidak akan sempurna. Ibadahnya tidak akan sempurna. Bahkan sebagian ulama mengatakan la tuqbalu, kada diterima. Mbah, kita belajar sini masalah najis, masalah banyu, masalah baudu. Munnya kada bujur baudunya, munnya salah banyunya nang kaya apa? Makanya pentingnya itu ilmu. Makanya lah pulang ibadah apa, ilmu tanpa ibadah, tanpa amal, kada ada manfaatnya. Sudah apa? Jadi harus dua-duanya itu. Makanya lah al-ilmu imamun, jar lah. Ilmu itu imam, wal amal tabi'uhu. Amallah sebagai makmumnya, sebagai pengikutnya. Nah, jadi kada sempurna kalau tanpa ada nang apa, jamaah itu kada kawa, kada kawa munnya kada ada imam lawan kada ada makmum. Nah, jadi harus ada dua-duanya. Ya, alhamdulillah di sini kita dua-duanya mana beribadah, kita salawat kepada Nabi Muhammad. Maka pian tahu aja salawat itu nang kaya apa keutamaannya. Mun ulun cukup sebuting aja gin keutamaan salawat tu napa? Salawat itu keutamaannya napa? Lah, adalah suatu amalan yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. A'maluna bainal qabuli wa raddiha. Ibadah kita ini antara diterima atau kada. Illa salata ala Nabi Muhammad. Kecuali salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu maqbulun min ghairi taraddudi. Maka salawat itu diterima tanpa syak dan ragu lagi. Nah, jadi alhamdulillah. Itu aja kita ni kada tahu ibadah kita ni diterima atau kadanya kada tahu, tapi dengan salawat kepada Nabi Muhammad itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah satu itu aja luar biasa sudah. Nah, jadi alhamdulillah lah kita sama-sama di sini salawat, kita sama-sama di sini napa? Belajar lah tentang ilmu-ilmu yang diajarkan oleh junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di sini faslun jar. Ini suatu pasal pada menyatakan najis dan menghilangkan dia. Nah, ini membahas tentang najis. Soalnya kan kayak ini, urang sumbahyang itu harus kadada najis. Lah, Nah, lah, urang sumbahyang itu harus kadada najis. Munnya sumbahyang, ya kalo, membawa najis, maka sumbahyangnya itu kada sah. Nah, yang ngarannya najis tu yang mana kan itu? Kadang-kadang kita ni sangkan najis, sakalinya kada. Bada yang batakun pian lawan ulun, "Guru," jar, "ingus tu najis kah kada?" Makasian kawan nang baingusan. Jar manyapu ka baju. Munnya najis tah, kada sah sumbahyangnya, batal sumbahyangnya lah. Nah, kada. Lah, ingus itu kada najis. Lah, nah, nang najis itu ya, lah, kotoran ya kalo, kamih ya kah? Nah, najis, mun ingus kada. Lah, nah, ada jua yang batakun, "Tahi mata pang," jar. Tahi kalo ngitu jar. Lah, kada tahi mata. Lah, kada najis tahi mata. Nah, liur basi pang. Nah, ini ai lawan muntah ngarannya. Nah, tapi kalau keluar dari kepala kita, nah itu sama aja hukumnya lawan liur. Liur itu kan kada najis. Berarti liur basi itu ya sama kada najis. Nah, apa tandanya tadi mun dari parut? Nah, biasanya kuning warnanya. Nah, bisa kah pian liur basi pian kuning, pinanya kada pang lah. Lah, paling putih haja lah. Nah, itu. Ala kulli hal. Nah, ketahui olehmu, hai talib, jar. Ketahui olehmu, wahai seorang penuntut ilmu, urang nang mencari ilmu. Masya Allah. Lah, bahwasanya makna najis pada syarak, bahwasanya makna najis pada syarak, maksudnya yang dimaksud najis dalam agama itu apa? Lah, yaitu cemar yang menegahkan soh sembahyang pada pihak tiada dimaafkan akan dia. Nah, jadi suatu yang apa, yang menjijikan, ya, sesuatu yang kada baik, kada bagus, lah, yang mana itu menegahkan daripada sahnya sembahyang. Dan inya itu daripada sesuatu yang kada dimaafkan. Nah, soalnya ada najis, tapi munnya apa, tebawa atau kemasukan najis tadi dimaafkan aja, kada apa-apa. Bermula najis itu terbahagi kepada tiga bahagi. Jadi najis itu ada tiga. Lah, najis itu ada tiga. Yang pertama, ada tiga aja. Pertama, najis mughallazah. Ada ngarannya najis mughallazah ngarannya. Yaitu anjing dan babi. Nah, jadi anjing lawan babi dan barang yang jadi daripada salah satu daripada keduanya. Maksudnya anak keturunan daripada keduanya. Nah, itu najis mughallazah. Mughallazah itu mun bahasa kita berat. Najisnya berat. Kenapa najisnya berat yo? Karena membasuhnya pun berat. Nah, kena ada dijelasakan. Najis anjing, babi, dan salah satu keturunan keduanya itu apa? Kayak apa caranya menghilangkannya? Tujuh kali dibasuh pakai banyu dan salah satunya dicampur dengan tanah. Nah, jadi kada kaya biasa. Kalau biasa kita najis tuh, nah, simbur aja pakai banyu, hilang sudah najisnya. Kalau ini kada kawa, biar harum pian. Kalau wayah berminyak harum, lah, kalau tujuh kali gin jar, nah, minyak harum dah harum ai sudah. Ada masalah ngitu. Nya iya tadi, agama ini kada kawa kita mun pakai akal tarus tu kada kawa. Lah, agama ini pakai apa? Keimanan. Karena itu perintah Allah, karena itu disuruh oleh Nabi, sudah sami'na wa ata'na, sudah. Nah, ini pelajaran sagan kita. Kadang-kadang, wah, kada masuk di akal jar. Bujur aja kada masuk di akal. Cuman mun itu perintah Allah, mau kada mau. Lah, mau kada mau sudah, kita harus napa? Harus gawi. Kita harus penuhi. Nah, itu. Nah, umbah tu pulang yang kedua najis mukhaffafah namanya. Nah, najis mukhaffafah. Kalau mughallazah tadi berat lah, kalau mukhaffafah ni ringan. Nah, bahasa kita mukhaffafah ni ringan. Apa garang najis mukhaffafah? Najis mukhaffafah yaitu kamih kanak-kanak. Nah, kananakan kamih laki-laki. Nah, munnya babinian kananakannya kada masuk mukhaffafah, kada masuk najis nang ringan, kada. Jadi kamih kananak laki-laki yang balum capai lagi mamakan makanan yang lain daripada susu. Nah, jadi najis mukhaffafah ni kamih kananakan, yang mana kananakan ini lalakian dan inya kadada lagi makan nang selain daripada ASI, kadada. Nang dimakannya ASI aja. Nah, kadada nang lain. Nah, kamihnya itu najis mukhaffafah, najis yang ringan. Ingat, laki-laki lawan kada pernah makan selain susu. Dan umurnya kurang 2 tahun. Nah, munnya sudah 2 tahun, kada kawa, lain kategori mukhaffafah kena itu. Nah. Hah? Susunya susu bekotak, ya kah? Termasuk jua kah kada kah ngitu, ya kalo? Nah, kena ulun jawabakan. Mughallazah tadi berat, kalau mukhaffafah ringan, kalau mutawasit ni tengah-tengah. Dipadahakan ringan kada, dipadahakan berat kada jua. Kita di tengah-tengah. Nah. Seperti tahi jar lah. Nah, lah. Dan nanah. Nah, tahi, nanah, nah itu najis mutawassithah ngarannya. Dan darah. Nah, darah ya kalo sama najis darah. Dan danur, ya kan? Nah, danur. Dan apa tuh lah, mutah, muntah kalo lah, muntah. Nah, muntah lah, mutah ya kan? Nah, mungkin nunnya itu kada data ya kalo, muntah kalo lah. Dan muntah, nah, najis jua tuh muntah. Lah, muntah tuh najis jua. Dan mazi. Mazi, mazi itu lah, badingsanakan lawan mani, ya kan? Nah, mazi dan wadi. Nah, tapi kalau maninya kada najis. Nang najis itu mani apa, mazi lawan wadi, ya. Dan arak, arak, ya kan? Napa, minum-minuman lah, apa, minum-minuman keras mungkin lah. Arak lah, orang bahari nyambatnya arak. Nah, khamar lah, bahasa Arabnya khamar. Dan tuak, nah lah, kurang labih aja ya kalo lah, tuak. Dan barang sebagainya, dan yang lainnya maksudnya. Dan yang lainnya. Daripada segala benda yang cair. Nah, benda yang cair lagi yang memabukkan. Pokoknya apa ja ngarannya, arak kah, tuak kah, napa kah, anggur merah kah ngarannya, napa kah ya kalo lah. Nah, pokoknya munnya memabukakan ya kalo, najis dah. Dan sekalian yang lain, dan sekalian yang lain daripada lah, bagai yang tiga perkara itu suci jua. Nah, pokoknya selain nang tiga ini, lain mutawasit, lain mughallazah, lain mukhaffafah, berarti itu suci aja. Ya kah? Berarti itu suci aja. Nah, itu. Dan syarat menghilangkan najis mughallazah itu hendaklah dibasuh tempat yang kena najis itu tujuh kali. Nah, jadi cara kita handak supaya mensucikan najis yang mughallazah, nah, misalkan ya kah dicium anjing misalkan. Nah, kan rancak nih kita melihat di HP-HP itu dijilat-jilatnya oleh anjing. Ketuju banar ya kah? Nah, itu kada cukup mandi aja kada. Kada cukup dibasuh sekali ja kada, basuh tujuh kali, salah satunya harus pakai tanah. Oh, lah, itu syariat Islam, ya kan? Nah. Tapi kada jua kita tu lah. Nah, ini kadang-kadang mentang-mentang itu najis, lalu kita ni jahat banar. Lawan anjing jahat banar, kada boleh jua kita, zalim ngarannya. Orang kada salah napa-napa, ya kan? Nah, oh, najis itu jar, kita anu, ya. Nah, sama kucing tu kaya itu jua lah, maksudnya kucing. Nah, najis saja kada kucing ya kalo. Nah, kecualinya mengganggu ya kah? Dan itu pun sebatas kita napa? Sebatas supaya jangan mengganggu kita. Ada nang sampai menyembelih ke kucing ya kalo. Subhanallah. Nah, umbah tu pulang dan muntah dan mughallazah itu hendaklah dibasuh tempat yang kena najis itu tujuh kali dengan tanah. Nah, lawan tanah jar. Yang suci dan yang utamanya pada basuh itu yaitu basuh yang pertama. Nah, jadi yang pertama kan tujuh kali nih lah. Yang pertama basuhan itu campur pakai tanah. Barang aja mencampurnya nang kaya apa kah? Lah, handak apa banyu buati tanah, haru ai lagi ya kalo. Nah, itu sama aja. Atau misalkan tanahnya langsung pian anuakan ke awak, ya kalo, nah lalu pian simbur, sama aja, barang aja. Lah, yang penting tanahnya suci. Ya kah? Nang kaya apa kah caranya lah? Nah, umbah tu pulang adapun menghilangkan najis mukhaffafah itu, maka yaitu lah memadai lah dengan mempercikkan air. Memadai itu cukup jar kita lah. Nah, jadi kalau najis mukhaffafah tu cukup dengan apa? Mempercikkan air. Kada usah dibasuh. Banyu ambil nah, banyu anuakan ke tangan kita, percikakan kaitu aja. Lah, percikakan aja. Kalau najis itu mukhaffafah. Najis mukhaffafah tu napa? Najis kamih anak laki-laki yang balum umurnya 2 tahun dan balum minum apa-apa kecuali minum susu ja hanya. Lah, nah, kena tak susu umanya kah? Atau mun susu nang botol tu nang kaya apa jar tadi ya kalo? Atau susu napa bubuk tu nang kaya apa? Nah, umbah tu pulang dan syarat apa, air pada tempat yang kena najis hingga rata. Nah, jadi memercikkannya tu rata. Sekiranya seberataan lah nang terkena kamih kenanakan tadi lah berataan kena percikan. Nah, kada cukup sekali aja kada. Lah, pokoknya nang kaya apa pian sangkaan pian, yakinan pian nih supaya itu sudah terkena percikan. Nah, umbah tu pulang hingga rata. Jikalau tiada mengalir sekalipun, ya kalo, sucilah tempat itu. Nah, walaupun kada pian alirakan, nah, kalau dicibuk banyu dialir, kada, dipercikkan ja cukup sudah. Karena najisnya mukhaffafah. Nah, kan itu lebih mudah, lebih ringan. Makanya kenapa ngarannya najis mukhaffafah tadi? Karena dibasuhnya nyaman, disucikannya nyaman. Nah, kalau tadi mughallazah ngalih sampai tujuh kali, bercampur pulang lawan tanah, makanya ngarannya mughallazah. Nah, ini adapun menghilangkan dan syarat menghilangkan najis mutawassithah itu, nah, menghilangkan najis mutawassithah hendaklah menghilangkan rasanya dan baunya. Nah, kan najis tu ada nang berasa, ada nang bebau, ada nang lah bewarna masing-masing tu ya kalo. Ada nang tiga-tiganya komplit ya kah? Baunya ada, rasanya ada, warnanya ada ya kalo. Nah, najis mutawassithah itu syaratnya harus menghilangkan rasanya dan baunya lah, menghilangkan rasanya dan baunya. Dan maaf, artinya dimaafkan nih. Jika tertinggal warnanya jua. Lah, napa? Karena kesukaran. Nah, karena apa lah? Karena kesukaran, karena ngalih nih menghilangkan dia. Nah, jadi kalau najis mutawassithah itu minimal pian lah, minimal. Nah, misalkan sudah jua dah ditapas, dibasuh, dah dibasuh. Baunya insya Allah kadada pang pinanya sudah. Rasanya kadada jua. Itu kira-kira aja lah. Jangan pian jilat, kada usah. Kira-kira aja, pinanya kada lagi pang anunya nih, baunya lawan rasanya kadada lagi. Tapi warnanya masih ada, kuning-kuning masih ada. Lah, atau warna napa masih ada. Sudah jua nah dianu kada kawa sudah, bebakas tu lah. Lah, kayapa nang kaya itu? Masih ada kah najisnya? Sudah, dimaafkan sudah. Lah, suci aja sudah itu, ya. Nah. Tetapi jika tinggal rasanya dan baunya, nah, tetapi jika tinggal rasanya dan baunya, maka yaitu najislah. Dan jika lah, napa, apa, dan jikalau sukar menghilangkan apa dia sekalipun, ya kan? Nah, dan jikalau sukar menghilangkan dia sekalipun. Tadi kan baunya lawan rasanya sudah hilang. Nang tertinggal warnanya, itu kada apa-apa. Ini nang tertinggal baunya. Lah, warnanya hilang, tapi dicium, wah, bebau masih. Atau rasanya pinanya masih ada jua. Nah, amun bau lawan rasa nang tertinggal, itu kada boleh. Itu sama aja kada suci lagi, masih najis. Nah, jadi usahakan rasa dan bau tu harus hilang. Lah, mun warna tu kawa aja dimaafakan aja. Lah, emang ngalih biasanya ya kalo mun warna, mun rasa lawan bau ya kawa aja dihilangakan. Nah, itu. Jadi munnya rasanya, baunya nang tertinggal tetap najis. Ngalih guru ai jar dianunya, jar dibersihnya, tetap najis. Nah, itu. Dan lagi najis mutawassithah itu pulang terbagi kepada dua bahagi pulang. Najis mutawassithah nih terbagi kepada dua bahagi. Pertama najis aini namanya. Nah, jadi mutawassithah tu ada ngarannya najis aini. Nah, yaitu barang yang dapat oleh pencindra akan rasanya dan baunya dan warnanya. Maka syarat menghilangkan rasanya dan baunya. Jadi tadilah najis mutawassithah terbagi dua. Ada najis ainiyah, ada najis hukmiyah kena. Najis ainiyah ini najis yang ada bendanya. Maksud ada bendanya itu ada warnanya, ada rasanya, ada baunya. Kelihatan. Kita kawa melihat. Nah, itu ngarannya najis ainiyah. Jadi najis ainiyah ini mun ada, di sini misalkan ada najisnya, kelihatan. Nah, itu harus napa? Harus ya tadi menghilangkan rasanya, baunya dan warnanya. Nah, tapi kan tadi dipadahakan munnya warnanya itu kawa aja tadi, ditoleransi tadi kawa aja. Nah, itu kalau najis ainiyah, kalau najis nang ada bendanya. Lah. Nah, nya ada kena najis itu nang kadada bendanya dan keduanya najis hukmi ngarannya, najis hukmiyah atau najis hukmi. Yaitu barang yang tiada dapat oleh pencindra akan rasanya dan baunya dan warnanya. Jadi kita nih tahu ini najis, tapi baunya kadada, rasanya kadada, warnanya kadada, tapi tahu ini najis. Misalkan kena kamih, karing sudah. Jadi bau kamihnya kadada, bau hancingnya lah, rasanya kadada jua, warnanya kadada. Tapi kita tahu ini nih bakas takana najis. Karena perancingan kamih kah misalkan ya kena. Nah, sehingga baunya, rasanya, anunya kadada. Tapi kita itu yakin najis. Nah, itu ngarannya najis hukmi. Hukmiyah ngarannya. Jadi najis hukmiyah ini nang kaya apa? Nah, yaitu dan warna, yaitu kamih yang apa? Yang apa? Yang terang, yang karang, yang karing, minta maaf. Yang karing kamih lah. Nah, kada usah menghilangkan bau, emang kadada. Kadada rasanya, baunya tuh kadada. Nah, sama misalkan ada karpet kita nih lah takena najis. Nah, ada nang takamih kah atau napa kah? Nah, itu nang kaya apa caranya? Lebih baik karingakan aja. Lah, karingakan aja dulu ya kalo, sampai kadada lagi najis apa rasanya, baunya dan anunya. Nah, sudah kadada, karing kadada, nah tinggal timbur aja lagi itu. Nah, pakai banyu ini pian timbur sudah suci ya. Ya kalo. Nah, tapi mun nang najis kelihatan tuh hilangakan aja dulu. Nah, jangan jua belepakan di situ. Lah, ada nang tabehera kan atau apa. Lah, tetap nang anunya tuh hilangakan. Nah, tapi ya tadi lah, supaya kayapa caranya yang asalnya ainiyah diubah jadi hukmiyah. Nah, sesudah jadi hukmiyah itu masih najis tuh, cuman kita kawa lah disiram jadi suci. Gitu. Nah, lah hendaklah mengalirkan air pada tempat najis itu dan memadai, mencukupi dengan lah segala apa, sekali jua. Nah, jadi cukup sekali aja. Dan tiada disyaratkan niat membasuh najis itu. Nah, jadi kada disyaratakan lah kalau benawai nawaitu jar aku menghilangkan najis, kada lah, kada disyaratakan. Lah, mun kaya itu tiap-tiap beistinja kita berniat terus ya kalo. Lah, nawaitu menghilangkan najis lillahi ta'ala, kada disyaratakan. Lah, nah, itu lah. Nah. Tadi, nah, ini ada jua pertanyaan lah. Nah, pertanyaan masalah banyu najis dan segala macamnya. Nah. Nah, yang masalah tadi lah, masalah nang banyu susu itu lah kayapa? Nah, itu mungkin kena minggu kena ai lah ulun, kalau pina tasalah banar ai lah, ulun kada ingat kena nah. Jadi kalau pina tasalah, nah lebih baik ulun mutolaah dulu lah, ulun carii nang kaya apa lah hukumnya. Nah, kena insyaallah minggu kena ulun jelasakan. Nah, adapun ada di sini nang betakun, betakun masalah, ada jar di banyu sumur itu tikus mati. Nah, lalu banyu itu babau dan rasanya lah beubah. Kaya apa tu jar? Lah, nah, kan sudah dijelasakan semalam. Yang ngarannya banyu kalau kemasukan najis itu kan dilihat lo banyunya sedikitkah banyakkah. Mun banyunya sedikit, kemasukan najis, berubahkah rasanya, baunya atau kada? Tetap lah. Berarti napa hukumnya? Najis. Kiapa? Caburi. Itu. Nah, karena kan lah jelas saja bahwasanya banyu banyak nang kaya apa aja, amunnya bau, ya kalau gara-gara najis, maka banyu itu menjadi mutanajis. Nah, itu lah. Nah, jadi jawaban ulun apa? Amun itu dasar babau, berarti nah najis. Nah, itu jawabannya. Nah, nggih. Ya, mungkin sampai sini aja, ya kah? Nah, jadi kesimpulannya, lah najis itu ada tiga, Ada najis mughallazah, ada najis mukhaffafah, ada najis mutawassithah. Dan masing-masing ada caranya untuk menghilangkan najisnya. Najis yang mughallazah caranya dengan tujuh kali, ya kah? Dibasuh, salah satunya dicampur dengan tanah. Apa itu najis mughallazah? Najis yang dari anjing dan dari babi dan salah satu keturunan keduanya. Dan ingat, kita lah menjadi najis lah tersentuh dengan anjing atau babi kalau salah satunya basah atau dua-duanya basah. Tapi kalau kita bersentuhan dengan anjing atau babi, tapi kita karing, anjingnya pun karing, itu kada najis. Lah, munnya kada basah. Nah, misalkan terjapai kulit anjing, lah, bulu anjing nih, tangan kita karing, inya pun karing, kada papa, kada najis. Kalau ai langsung pian nah begagas, lah, wah jar terjapai anjing, tujuh kali basuh pakai tanah, kada, kecuali lah basah. Pian hanyar datang baudu misalkan, lah, basah lagi tangan pian nah masih, lah, datang anjing, nah terjapai pian anjing itu, nah di situ pian tujuh kali basuh. Nah, atau pian karing, anjing ini tuntung bekunyung inya, ya kalo. Ah, terjapai pian, nah di situ. Apalagi dua-duanya, pian basah, inya basah, sudah. Nah, apalagi diigutnya pian, itu basah atau ya kalo. Lah, atau dijilatnya, nah sudah nyata, ya kalo. Nah, itu. Jadi munnya sama-sama karing kada. Lah, mun sama-sama karing kada. Nah, umbah tu pulang, itu mughallazah. Lah. Nah, umbah tu pulang najis mukhaffafah. Najis mukhaffafah cara menghilangkan najisnya mudah, yaitu dengan mempercikkan aja. Nah, cuman apa itu najis mukhaffafah? Najis mukhaffafah adalah najis yang dari ketiga itu najis mutawassithah. Najis mutawassithah itu najis selain dua ini, selain anjing babi dan selain apa? Kamih kananakan laki-laki nang umur balum 2 tahun dan balum pernah. Nah, itu mutawassithah masuknya. Ada kananakan misalkan lah balum 2 tahun tapi bebinian, maka masuknya najis mutawassithah. Jadi kada kawa no jar guru jar mun kananakan tu kaini ja. Kada, lihati dulu kananakannya lakian kah binian kah. Nah, kenapa ujar para ulama? Karena jar kamih lelakian ni lebih apa jar kita tu lebih kada menyengat jar. Mun bebinian lebih menyengat. Wallahu a'lam ya kalo ulun membacanya nang kaitu. Ya kah? Nah, atau takamih urang tuha, nah, nyata ai sudah ya kalo. Ah, itu mutawassithah masuknya ya kalo. Nah, kayapa cara menghilangkannya? Ya tadi, lihati pulang najis mutawassithah ni najis nang aini kah atau hukmi kah? Aini tu nang ada najisnya. Lah, kelihatan najisnya. Kalau hukmi ni kada kelihatan. Amun kelihatan, kita hilangakan baunya, rasanya, dan warnanya. Tapi warna itu ada toleransi. Nah, kalau hukmi kada ada warna, kada ada bau, kada ada rasa, sudah tinggal kita siram aja sekali cukup. Nah, itu. Dan terakhir, kada disyaratkan berniat di dalam membersihkan najis. Lah, nah, jadi kita baistinja tu kan membersihkan najis jua teh, menghilangkan najis. Najis napa ngitu ya? Najis mutawassithah. Berarti mun kita babasuh itu, ya kalo, baunya harus hilang, rasanya harus hilang. Lah, nah, warnanya pun harus hilang. Lah, aha, lah. Nah, itu tadi lah. Nah, jadi itu aja yang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan lah ada manfaatnya. Mudah-mudahan kita belajar ini niat kita napa? Supaya ibadah kita ya kalo diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya kita sempurna ibadah kita kepada Allah, supaya kada tersalah kita lah untuk ibadah kepada Allah. Jadi mudah-mudahan lah dengan kita berkat belajar, berkat kita beribadah, kita mudah-mudahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita berkumpul lawan orang-orang soleh. Mudah-mudahan kita berkumpul dengan Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dihimungi oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa liqatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, ada orang minta bacaakan doa arwah. atas nama almarhum.